magayi ganyo wina rondo opwetekesa osati masewera basi ulendo wako ganyo kupeza zoti kokagwira ganyoko katheratu munyolo mwanjatidwa ndithudi. Tikaonato chithunzi chimene chikuswera pasine pathopo palito ndoda zimenezo zimenezo zilipo folo. Ndoda zimenezi azimbwandira pamene tikuyankhula pano zili m'manja mwa polisitu ya Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. After ndekuti atatumidwa kuti akagwire ganyo aketo opanga kidnap ndiwezoti yapowera kumeneko yomba khoma mapeto ake akathera muchitoposi. Nabeto kumaza kuti tafotokozani bwinobwino moti nkhani zake zikuyenda bwanji chinachitika chenicheni ndi chani. Ayendetho makosana monga tikudziwira kuti pa Malawi dola yavuta osati masewera ndengati njira imodzi yofuna kuzisaka anthuto akumalolera kugwira ganyo wina aliyense ndi cholinga choti apeze ndalama. Pamene pali ganyo wina ndi afuna kumamupera kutali ganyoto amene anakagwira makosana amenewa. Anyway makosana amenewa mayina awo ndekuti ndi Rahimu Mwachumu zaka zake zakubadwa ndekuti ndi 40, pali Falazi Sulemani zaka zake zakubadwa ndi 47, winayo ndekuti ndi Royd Nanthengwa zaka zake zakubadwa ndi 49, adayi nawo ndekuti ndi Sulemani Selemani zaka zake zakubadwa ndekuti ndi 37. Magayi amenewa anatumidwa ndi adolo ena ake amene zina lawo ndi Eric Makanjira anatuma ganyo oti akapange kidnap msungwana wina wake ameneno amaphunzira ku University ya Rwanda komano campus yake ndekuti ya ku NRC. Kanito imene inavuta ndionera kuti ada Eric Makanjira amafunato andire extortion kuchokera kwa amayi ake amsungwana amene akuti chimene chinachitika nchona kuti Eric Makanjira mbuyomu anali kunja makhala limodzi ndekuti ndi amayi ake amsungwana amene ali ndithudi kunja kwa dziko la Malawi kumeneko ndi ku Canada. Anakumana kumeneko ndi monga onse amalawi kumeneko anayamba kumalumikizana ziwiri zitatu. Lero chimene chinachitika nchona kuti masitena ake amsungwana amene akuti anazabwereka ndalama yokwana $4,000 kubwereka kuchokera kwa ada amene wa Eric Makanjira. Nthawi imeneyo of course padakali pano pa Eric Makanjira ndoti anabwera ali Malawi kuno komano masitena ake ansikana amene ndekuti adakali kunja kumeko Canadako. Ndi akuti after atabwereka ndalama imeneyo ndi akuti Eric analiso ndi bill inake kuti apange seto kumeneko. Ndeno masitena aja anangopeza zoti apanga seto bill imeneyo yomweno ndalama zake zinaliso zokwana $4,000 yomweno tikayipitisa ku Malawi kwacha padakali pano pa itha kumakhala around 6,900,000. Ndi amayi amenewa atapereka ndalama imeneyo analumikizana ndi Eric kwauza zonena kuti ndalamayo ndikuti sapasa chifukwa chonoti apanga seto mabills amenewo amene Eric anali nawo kunjako. Ndeka anamvana motani tikuona kabe kuti ngakhale zinachitika motero Eric nkhaniyo sina kumene kwenikweni mafunisisabe ataphulira ndalama imeneyo komano masitena ake ansikanayo ankaona zona kuti alipira kale ku ndalama yofanananso ndi yomwe anabwerekayo palibe chifukwa choti akaperekenso ndalama imeneyo. Ndi Eric anayambano kukavutisa amayi aja kuti ndalama yanga mundibwezere. Munthu ameneyo ndikuti Eric wa abwerano ku Malawi ndi akuti anakhala kupanga ma threats osiyanasiyana kuopseza amayi amenewo kuti ndalama yanga mubweze ngati simubweza ineyo ndizapanga za mwana wanu kuno ku Malawi. Ndi amaona kuti ma threats amenewo samagwira mpaka anapanga plan yolumikizana ndi msungwana ameneyi. Ndi anakhala kulumikizana kumuwuza zoti apange convince amayi akewo cholinga choti abweze ndalama imeneyo komanso naye nsikanayo aziona kuti sanakhala nazo serious zomwe zinapangisa zona kuti ada amene wa Eric Makanjira abweno ndi plan imene amanena zonena kuti akampanga abduct ndekuti no ndalamayo azalandira by fire by force angasinde kuti mwana wa amayi amene wazakhala zoti ali ndi ada amenewo. Nawo posata ma threats amene nsikana amene amakhala kulandira amakhala akuziwiratu kuti tsiku lina lilonse atha kusakumana ndi chipongwe kuchokerano kwa ada amene wa Eric pasenso ndekuti amayi akewo anakhala kumuchenjeza kuti osamale nawo ada amenewo ndekuti no atha kuzakupanga chipongwe cha mtundu wina wake chifukwa choti afuna ati apase ndalama yeti ndalama yawo tinatha nawo pamene tinalipira ma bills amene ada amenewa anali nawo. Ndeno Eric anapangano plan yofuna panga execute move uno ya abduction and pamene amakupezeka zoti wapeza madola amene wawa achina Rahimu achina Falazi kuti akagwire no ganyo ameneyo opanga abduct. Pano zinthu zake nzofoira zokhazokha ifa ngati anthu amapita ukapanga abduct munthu andiyete munthu ameneyo anayo zoti ampanga kale aleti akuziwa kale kuti nthawi ina iliyonse nditha kukumana ndi mbola ndikuti nayenso amakhala vigilant kuti atangazala ndi foni yachilendo kapena china chake chododomesa atha kuzapanga zonena kuti azipulumutse. Ndeno dzulo chimene chinachitika nchonena kuti magayi amene anapasidwa ganyo ameneyo kuti no apange abduct mfana ameneyi anamuimbira foni nsikana ameneyi. Ndi after kumuimbira foni nsikanano anadabwa kuti namba imeneyi ndi yachilendo komanso magayi amene zimene akuyankhulanso zosamveka bwinobwino amamuwuza zoti akakumane akuti pa shoprite yaku Lilongwe yaku area 49 mu mzinda wa Lilongwe. Ndi after foni imeneyo ziona kuti nsikana anazaziwa zoti mbola zija ndi zimene anayimbirano polisi after kakumana ndi polisi kwafotokozera nkhani yonse imene
kukhalira apolisino anangomuwuza zoti pita ukakumana madolo ife tikha pambali pena pake tizikaona china chonse chimene chikachitika kumeneko. Anthu ake ndakuti tambwandira magazi amene. Ndiye magazi amene akuti ananyamuka ulendo wabwinobwino atafika pa Shoprite ku 49 ulilongweko amagwisa ntchito galimoto ya mtundu wa safu yomweno registration number yake ndi BQ6408. Kuchoka pamenepo ndakuti magazi amene wayamba kupanga zoona kuti amukakamize tsikana amukweze mgalimoto polisi ndakuti yakanengo ndimeneno inapita ukapangano zamadula amene wakana zoti ambwandira magazi amene ulendo nawo ku polisi pamene tikuona pano ndakuti agona ku chitoposi cha polisi dzulo limene pana ambwandira dzulo pamene akuthamangisa mapepala awiri atatu kuti mawa andiliti akamaliza zonse apite nawo ku bwalo la milandu akayankhe mulandu ufunsi potengera ndi amene amayankhulira polisi yakanengo amene watu ndi a McFarlane Nseteka anasemekeza kuna zoti magazi amene wanda kuti ali manja mwawo komano akupitirizabe kafukufuku kwinako ndi akusakasaka mwene filimu Eric Makanjira amene akuona kuti wawazika padakali panopa. Zikuona kuti Malawi afika pakuvuta kwambiri padakali panopa njirano imene anthu afuna kupezera ndalama angofuna njira zachidule basi mwalamwa kuti akhale akumenya haso bwinobwino angoganiza za money extortion. Fato incident ngati imenenso yamba mukumbukiranso mbuyo mukuti kunali kesi yokhuzana ndi mfana wa Crossroads hotel mwene wake uja paja mwene wake anazagwidwa ndi magazi ena ake amifuti amene azachita kwamusenza pa hotel yako komweko kani zake so zimene kuti zinali related ngakhale polisi sinabwera kuzafotokoza bwinobwino anangoyankhula mothawathawa komano nkhani zake zimazioneka kuti zofananirako ndi zimenezi. Of course recently tinaona kuti kunachitikanso nkhani yofanana ndi imene titha kunena zoti 5 days ago kati tinasatira ku Nzuzu apolisi kumeneko anamubandira adayina ake imeneno zina lawo ndikuti ndi a Blessings Ibrahim zaka zawo zakubadwa ndikuti ndi 40 ada amene anazapanga abduct kamwana ka zaka 7 kansungwana choncho ndikuti after abduction anapeza zoti amba kuimba mafoni kuimbira amayi ake kuti afuna ndalama yokwana 150,000 kuti ampange release mwana wawo. Of course incident imene inachitika around pabwanali kumene kuikondeni kuva kuti kwamene timakhawi ikondeni timapadziwa bwinobwino pabwanali ndi pamene panazachitikira incident imene. Ndi after amayi amene atapita ku polisi zinapezeka zona kuti polisi inapanga track nambala imene imayimbira foni watu wake ankapezeka zona kuti agwira adamene wa Blessings Ibrahim ndi ali mkati mwa polisi kwapana mafunso awiri atatu kumeneko ndi kumene ankaulula zonena kuti adamenewo ndakuti after kulumikizana ndi amayi ake mwanayo mweno zina lawo ndakuti ndi Tionge Nyirenda zaka zawo zakubadwa ndakuti ndi 29 atino anamvana zonena kuti amuna awo ndi amene angapereke ndalama imeneyo mapeto ake ada amenewo ndakuti awonjezere ndalama zimene akuti panga demand kuti ndalama imeneyo ifike pa 500,000 amuna awo ndakuti ndi amene angapereke ndalama imeneyo after ndakuti akapereka magayi amenewo aonenana ndakuti ada amene amapanga abduct mwanawo plus amayiwo ndakuti aonenana ndalama imeneyo. Nkhani zake zosekesa kwambiri zona munthu mwakapanga demand 150,000 akena kwagwirizana kuti 500,000 ndimene apange demand kuchokera kwa amunawo zopoyera zokhazokha. Pano chinthu chimene anthu samaziwa ndichonena kuti anakhoza ndi abduction ndikuti ndi mulandu osati masewera. Fatu tikapita mu constitution ya Malawi akamaka pa chapter 7 article 1 aseseka musimo section 18 imafotokoza bwinobwino makamaka nkhani yonena kuti anthu amakhala ndi libate ndikuwatenga kwasunga mokakamiza ndi mulandu. Tikapitiranso pa section 19 imafotokoza bwinobwino nkhani yokhuza ndi dignity ndi zina zotero. Ndi constitution imapereka ufulu nazona kuti anthu atha kumayenda mwa amene angafunira wopanda kuopsezedwa amene kukakamizidwa ndi wina wake kuti atengedwa chani makamakaso potengera ndi section 27 imafotokoza bwinobwino kuti anthu ali ndi ufulu woyenda bwinobwino so kumutenga munthu mukakamiza zonsezo ndakuti nzophwanya malamulo. Andi tikatsika bwinobwino kuonanso pa section 259 imafotokoza nkhani zokhuzana ndi abduction yomweno akapita pa court potengera ndi imene angaganizira oweruza mulandu uyo ndi zija zoti munthu amatha kumpasa zaka mpaka namafika 10 ali kundende akugwira yakalafulagaga kumene potengeranso ndi section 261 ya Penal Code imene imafotokoza nkhani yokhuza ndi zilango za abduction. Anyway nkutheka mwini maganizo pa nkhani imene ngati maganizo ali pamutha kufotokoza mu comment section yakomati amapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 kuti nkhani zambiri zikamwe chitika ndero zitha kufikirani mosavuta.